Kardom jirpo jirpi atum, nanglitum matha thek ta thek. Lapuson amonit kopisi arve kejang a video le paklang ret. Nanglitum lason matha ta thek, seta labangso arve kejang video ke nanglitum aphan inile kapaklang pon kali. Laso arve kejang along ta nanglitum labangso arve alang along ta lang kelong kasiksak kedo atum aphan tangka kabirtiji aphan avarsai do. Athe itum Diphu rongsopi pen danglok Karbi Anglong angkang ke-ongdung adim along abangke lang kelongji aphan akesung do. Kadokave amat le boring kalite RCC ring well hut un-e. Along pen along hut me pusitame alang kelongji sitame, penang an paharnuk nangkok ajoine atangka sitame lakh isi ra chitim ba lakh hini ba lakh hini sose atangka ta damjui ta thek. Lasi ilitum jongsi labangso lang le birtidun thek pulote tangka ta kabirtilo. Kosonlo tangka kabirtipo? Athe non neli methang experience pensi nanglitum aphan chethan ponlo. Athe neli ta kedo abangke inglong aphuchong si do, ring le hujip sita non mat avarsai avelang. Tame lang ke arnivang si kenangji. Ningkreng apor abangke sai jokjepo, labangke kenam loklo. Sitame neli la barla apor ahut arve janglote, Sintex throk an do, non ke aphrang ke phli vet, non hini ako chenam thu amatsi Sintex throk an do. Isi isi Sintex along 1000 liter mate lin suri isi alang birti me. Lasonsi neli isi isi a-Sintex along lin suri isi alang birti pulote lin suri throk an alang birti longlo. Lapen labangso alang neli chiklo jon throksi mate 7 months an, ningkan isi along, diai tha chiklo jon along batai hini le arve jang pusitame arve kejang mesen pulote plengdun la pulote 6000 liters pulote chiklo jon along 12,000 liters alang birti longlo. Lapen labangso 12,000 liters alang pulote ningkan isi along, penang an a liters, diai tha chiklo jon throksi lote, penang an a liters le rogi. Lasi nanglitum lake nanglitum si ketheklo kahisap abangke. Neli laso ateng pulote la chiklo jon throksi angbong 6100 atangka birti longlo. Athe neli hem an lang nangkethonji aphan 2500 liter alang pulo nangthon pulote 800 atangka ephong si kipi nang. Lasi neli lapu hisap phrui phrui chot le he, ansose ta savings ta thek mene labangso atangka sitame 6100 atangka ke lake nelitum lang anam abangke la chiklo jon throksi ahut abangke pijok plot do. Lasi nanglitum ta lang chibirti ra tangka sitame chibirti longpo. Labangso atangka 6000 ba suri throk atangka ke nanglitum kaprek kopine kenangsot ahormu sitame chenam longpo. Lasi nanglitum ta bor-i pontha, nanglitum lang ko-an ma nanglitum hem asarnung kethe, la-ansi ake-ong alang chibirti longpo. Lapen ring kedo atum ta netum ke ring do pule chematha nangne. Athe non kevangji arni abangke nelitum anuttin si longle arlo alang ke-enbom ajoine mo ha aber alang ke jumhekji pirthe longle arlo alang ke. Lasi labangso longle arlo alang padoverji aphan ring kedo atum sitame, labangso akele alang abangke ha ring along le alang padamjui ta chok. Ring along padamjui pulote nangli ko-an ma jo pangthang arve jang pulote laso alang abang hadaksi plengpo lapen ground water level mate longle arlo kedo alang a-level sitame nelitum ke-en-o-edet ajoine athak kachevangji aphan sitame avarsai dopo. Lasi nanglitum ta klem pontha, lang kabirti pen tangka birti pon-iktha. Kardom.